Sitgo, petroleum, monokoni kia kia si kia moya ni kia no mahai kio ya no soma ni kone ma ni kia si no mahai kia ni ma no samoya kia si ma no ya kai mai si au moya kia moho si au mai mo sa yami kia tonu ya ma si kia moya sa onu mi hakio ya monokoni.